Tu ka ma-âng a ding hi PYF Phaibial Secretary Tangval Khailawmsang ahi. Ama hi dotna neucha vak siam i tiu. Sang, tu chung Platinum Jubilee i mat uh hi ginchâk gual in lawting la sa em? Ginchâk gual a chu lawting ti di hi mai, a ziak chu vak kipatna kha midang gual in mi tam a kihi pua. Hun tawmcha kipan ahi ziakin, huphur a um ma ma a kipat ti la khan, zia gual ah kimang thei dingin le ginchâk kha chu a tawm thim a, chuleh mikhual lam pang le malzin lam pang le i gual ahi mi hung tam ding ti kha kinepna kha tawm deu a. Ahinla, registration receptionist lam pat i vak het ahi chun chu mi kha tam thim in mu thei ahi a, chule batch kisiamte haw kha le a chang zo lo tamtak um nalai te haw chu i vak ngaitua ahileh mi chu ginchâk sâng in a tam ui ti chu mu thei ahi a. Tu'hin le ankuang le a chia zing ua, mikhual le a tam zaw hi ankuang a pat le het thei hi a, tu'hin le mi tamtak a ne nailo um ua. I vak et thei ahileh chu Pathian malsawmna, Pathian puihuaina i dong ui, i chang ui ti chu kichian tak in mu thei ahi. Ziak a chun Pathian kiang in kipâk thu i vak gen uh hian la, chan chu ka vak gen thei hi, ka kipâk. Ka ma-âng ah keyboard mai a um hi Tangval Kailalmuan ahi. Zani Haflong pat hung tung ahi. I Platinum Jubilee mat uh hi lawting la kisa em? Ngaidan neucha hung share tin. Chu chu i Platinum Jubilee mat uh chu kei vang chu lawting ka ngai a, zia chu i bawlkhâk ngailo, Phaibial PYF ten bangti lai i bawlkhâk ngailo a khatveina ding le hintin, i gual sound system haw i va bawl ua, light lam pang hitaleh, bang lam pang hitaleh, kum 75 i tin dungzui in i changkâng tau ti chu practical na le i va mu thei ziakin Pathian kiang le kipâk thu i va gen ahi. A le, a thi gua ti tai ti maw? Hi la ngaidan, la expect gual, in a pat la hung kipat dawm a la ngaidan gual ahi em? Platinum Jubilee thi gua hi mipite maiput mêl sua ti vel et ahi. Nuam tawk in, nuam tawk sa in la mu em mipi haw hile? A thi gua tu chan a vak ti ding ah chu khanglaite hi, khanglaite sâng nupi upate hi thanuam zaw gual in a kilang a, sûn tiang a khan. Ahinla chu zan lam hi bang gual hi diam chu i he pua. Ei chu a vai gei him him a kisek a Vaipheite chu, Vaiphei chate chu a gen ding ah, a se lam le hilo in hile zan lam chu sûn lam sâng ah khanglaite haw le phur zaw diak ding kinep le um a, phur le phur dingin le ginchâk le um a. Ziak a chun zan lam chu sûn lam gual sâng hitalo in phur zaw, hung phur to zel dingin Pathian ni chan hung mang nalai ding hiu a. Ziak a chun i sound system lâkte haw le ti hi mawk a pa mai a ti hi, eima ni i mat changkângpi lo chun a um zia um diak lo di hi chu, eima program su success tu kha a sound system haw bep hilo a, a mihiam a khanglaite kha le phur tak a lim tak leh kipâk tak a i mat ding uh a poimaw. Zia chu Jubilee haw kei a bik lei pua, kua a bik lei pua, i leng ua hi ziak a, i leng ua kithugual ua, tu zan le a thei thei lam hi tin uh, enjoy hi tin uh, lim leh kipâk tak in mang leu hin uh, phur lo chu bang um di hem maw, kei ngaidan in. Awle.